Kastoy man ti surat ni Pagayam Benny. Dear manang biyanang, sakbay ti amin kayat kumampay nga iladawan ti langa. Agtayagak iti 5-6. Medyo narapisak, medyo nangisitak, iso asyak tay makunkuna tall, dark, and never mind. Never mind kunak, ta sa anak ngamin anataer, ngamkit day sa anak mo't atay kalaadan a lalaki. Iso ngay bagbagak dagitoy, takayat kuman asikat ti mangibaga, noan niya ti kurang kanyak. Tadamot basit itsurak ti kunak, ngam apaya kastoy ti mapaspasarak. Ala, rugyak nga roden tag salaysay tapno maawatam ti sibubukal nga istorya. Rugyak tag salaysay, idi naklunak ti kaunaan, anobya. Ay na, ay agyaman na, Diana. Ay na, marakop ka. Gapwede kinaragsak ka. Ay na, tingkaw. Ay na, takinasyan na milangain. Ay na, kalpasan ti duatawan na panagdaton ko kang ka. Inaklon na milangain. Ay na, tingkaw. Ay na. Ala, apay nga rod nga agluwa ka ngay, Benny. Ay, uwin tanay, di mas baalan, ti kinaragsak ka. Sika talaga. Ah. Makaisa makmat kan. Intong bigat, agpasyerta tagdikta. Rampakan tamot at yung unang aldaw, ti panagkinawatan ta. Ni Diana. Tay anak ni Lolita. Muntatang, ay na nagpintas, nagtayag, nagpudaw, siksay, siyempre, long hair. Dahil tangamin ti kayat ko, iti may sa babae. Apay, si Mang Petay na naggapo iti bagyaw. Di mo't agtrab-trabaho. Kas sales lady iti may sa amul ijay. Muntatang, ngam nagawid ay. Di na kanu kayatin, tagtrabaho. Maya, kay. Nakachamba ka, anak ka. Ha? Ay, nalaada ka di una yan, na may dilig itinobya, tatang. Kwa, saan ba kayo di unay? Ay na, agasam mo ti duatawan na panagdadatong ko kung panay. Pero, Anus ka unay, nag-araramiti na iya, Diana. Ay, kung ano sinarde nga mo na pinagdatunan. Saan tatang? Talagang impas nagko, tinagaran. Uri at da iti jibagyaw. Inaw-awaga alata. Kaya inararab ko iti silpang. Kitain niyo man. Kaya na siyang maglakanyak. Iso ka nakaragrag sa ka. Adda ipudnukan ka, Benny. Anya day tangay, Diana, hanay. Jak amo no kasano ti panangibagak iti daytoy. Taamangan no maupay ka kanya. Apay nga min, ay ha? Anya day ta, ha? Kaya iba ka ma, ha? Maawatan nak nga ta. Una, nobya ka nga raw. Apay kang asahan, ay. Sigurado ka? Ay, no ibagakan ka nga. Adda nagbalin anobyok igi bagyo. Saan ka ka di maupay kanya? Saan? Apay nga maupay, ha? Basta nagsina kayo na, ha? Wan, Benny, nagsina kami. Awang problema iti dayta, Diana. Nagsina kayo matay. Ayos lang kanya. Yuray limati nagbalin ang nobya. Basta nagsina kayo. Benny, Ikasar ka. Sampay nga ita, tagurnungak pa niya. agyaman na, man nakaawat ka gayam, Benny. Ikasar naklat tagayam nga uray addan nagbalin anobyo. Kat masigugak pa yun. Masikugak ko lang. Wan, Benny. Ay, Agduan abulan ti sikog ko. Kinalilaw nak ti ama ti sikog ko. Kuna na nga ay ayatan na. Ngamsaan mat gayam. Pinagay-ayaman nak lang. Kuna na abaro. Ngamadamot gayam ti asawa nan. Awalan ba hindi dyan? Biyana! masikog kagayam. Wan. Ay, Agyaman nak ha. Natanok ka nga agayat. Manmano ti kaskan ka. Ti mangikasar iti saanan anasin aw akas kanya. Ha?
Ni, Benny, di ka matagtagtaga rin. Agsao ka mat Anya ngay timang ko nam ita. Ikwa. Sige, agawid ta. Itulog ka ni di paradaan. Tauray umuna ka nga gawid. Maudi tadapay gaya mapangkugatangan na kasapula. Para kadagiti mulak ka natang gampagay. Agawid ka adagosan. Manula ang minutos ta nagtugaw dito'y parke Kwa, basta gawid ta. Ala, itulog ka di paradanan. Ta umuna ka nga gawid ay. Anya, masikog ni Diana hunam. Tatang. Uray sa anak agwapo dami lata siguro karbengak ngagpili ati asaway. Kaya tagapit iti saan ko nga mula. Anya, Diyan kaya nga dagi baganto dagiti tattao para takopa lang. Diyoray sa nga polo tinagbalin nga iks na. Basta saan ko maamasikaw. Maawat ko siguraw. Masikog mga main. kahit naimbag ata yung pudo na pahinga umunakang ka sa pahinga yung kalaysam. Huwag nga raw. Ninanay baglaki dahil nailaw anak ko man yaw. Insan, hinta makisala. Kasar di may sa barkada. Ay kawin na insan. Kano ngay? Hinton bigat. Agpurma ka iti usto ha. Tado ti babalasang ijay. Kawin na insan. Talaga ngay purma man iti ustaw. Barang makasirpatak iti agbalin nga ipagmaw. Ha? Alam nga rin insan. Tapno makaasawa ka matay. Sige rin sana. Ta inakpag pa po guys. Di ta pa agaw awit insan. Ta makisala ta pa inton rabi ay. Ado tinapipintas ang babalasang dito kay. Sige. Uray tanalpasan ti trabaho kiti tanaw. Uray no bigat tanto nga agawid. Ang makisala tapay. Una, kakaisaw na baro ka. Mag-enjoy ka insan. Ken tapno makasarak ka man iti agbalin anubiang bitoy. Uray, tamay sa oras la biyahe. Manipod ditoy. Aging gay di lugar tayo. Sa bagay, wal. Ay na, nagpipintas ng paiso na kiti pampalasang dito insan. Wen, kita danto yam amukin ka. Sino ngay? Noawan mapilim nga armam kadagiti maisalam ang babalasang. Yam amok ti kabsat ti asawa. Napintas tayo dyan, san? Apay ang dapat kabsa na. Kaya umamay, tayo buridag dati bagbaga. Ay sos, napintas tayo dyan, san? Armam tao, tatulungan ka. Ay, basta tulungan na kain insan. Wen, danag mo na ya. Padasem lata matigasat mo kan kwa na, ha? Tayo ko na nga rodin, insan. Ipalapal ni Ayat. Bareng may salat. Kasinsin na kagayam ni bayaw ko. Siya kayam ni Susana. Ay, ostay ito niya. Ison, timangyam amo iti bagina. Ay, siya mo ni Binay. Aday. Ay, naglamuyo ko adakulap niya. O sige, put-putam lang ti dakulap ko. Tawan bayad na. Talaga? Ay, kaya ko na. Ay, napaw. Marik nagkagayat ako ni Tiday ito babae. Nagpintas niya. Kung maglawa na lambeng. Nagpigkat mo ti panagkitam kanya kon. Crush na kanya. Ay, kasanungay ang adlaw mo, Aday. Basta. Ala, ibatamon ti imak, ta ituloy tang tagsala. Agpapastang agsala, manong. Ay, sos, ay, narakop na kunyaw. Ay, kanya pala ko ngay. Arako po, mutanam. Ay, ading Susana. Ang dadamagay. Anya da itamanong. Danubyo, ma'am. Api ang damdamagam da ita. Agayata nga minggang ka, Susana. Uri itatalaan nagkita ka, agayata ka. Anya? Sigurado ka? Why? Ay na, sabay ko matadanam namak iti ayak mau. Ay, ayatan ka talaga. I love you too. Ha? Ay na, talaga. Agayan ayat tangarudin, Aday. Kahit inaklod na ka adagaos. Kunatang. Long hirmaninday yay. No dyan nadlaw nga damo pa naggusto na kanya.
Diyak ko may turag nagdatong kang kwa na. Ang nadlaw ka mo ada mari na kanya. Iso nga di naram ka aw. Uy na dahagos ti sungba na. May kaduan anubyong day tabi inay. Asawa mo rin day. Tapos saan nga susukat, tinubya. Kuwang ka di. Talagang asawa ko ni Susana. Naimbag day jay tabalasang. Sana kas ka ni Diana masikog magayam. Plano nagpalukwan ti loko a Diana. Naimbag ata sana nagbaligan ang loko kanya. Kay, jagnagan iti Susana. Sigurado ka, gawan nobyo na sa balay. Nasinaw pa'y nga ta. Why? Kinuray sa anin na nasinaw. Basta saan laga ang masikog akas ka ni Diana. Maklong ko data. Basta ayatan nakmat iti napunaw. Akas iti panagayat ko kan kuana. Ay kamayatin Nay, si ka maggayam ti sarsarunol, insan Benny. Ha? Sumipngot nga minun. Iso adi ka na bigbig adakos. Narabyan ka na nagkapoy bangkag mo. Wani insan tayo. Insang buko sinibugan. Dagi mo ulak ka na tayo. Naggagat ka matan insan. Nagsapak arumwar ije balayo. Sa marabyan ka nga agawin. Talagang sa ayor urno nga munti pa ng asawa ma. Ewan na. Tamno makaasawa mo ito insan. Yawid mong jay nubyam. Tapno maitalikan kan kasinsin. Ah. Ay unaw kasinsain. Intun na ikasar ka. At sarsarong karam matlaka di tinubyam ije lugar do. Ewan na. Ang maminsan la makalawas. Tabi siyak mat ititalong ka. Agagawa ngaming agurnaw. Tapno may kasar ko ni Susana. Ay good, kita mo. Tamangan no maliwayam asarong karan kasinsin. Ha? Ikam latay ti oras na. Tapno saan alumamiskan ka. Insan, nakalako kiti mula ka. Nakatsamba kiti preso tinatang ita. Umdasan day, agastusan mi nga kasar ka ni pagmo, insan. Kada problema insan. Ha? Problema nga? Ada namuak. Input no ti asawa kanyak. Diyan mga min nakadkadwa day jay nga ipag ka. Apay, anya namuam insan. Babayadan magayam a babae ni ipag ka. Anya? Sorry insan ha. Diyak mo ininamnama akas jay gayam ti kabsat ti asawak. Mabain ka no ngamin amang ibagay ti agpaiso kanya. Masyan kan ka. Iso ngayon baganan ti agpaisaw. Isu mo ilasag paminsan na makita ka dayja kabsat na. Agsusukat ka nung pa'y tinubyo na. Kahit awan agbayag ang nubyo na. Tanong maalan ang tikay kayat na. Wanong makwartaan na. Panawan na ka nun. Ay, anya mo dato inyo. Sapay inayat kon iti husto ni Susana. Ngayon mo kaya na ti agbalaw. Maawat ka o tinaglabasan na insan. Saan na insan? Ang mga nagkonsumisyon kanto. Kasjay ka nung amin na talaga ti ugali na. Tila sumursurutan na alalaki. Ang mga no agladingit kanto laang insan. Iso baybaya mo. Apay nga yakas ta insan. Inlawlawan na. Insapsapam kumamang baga kanyak at ikas ta. Tapno sa anak ang masakitan ni Diyos tao. Jack mo insan. Jack inggagara masakitan ka. Ingagaram! Ha? Apay, naumakan binay. Di ka mag-araraman. Naginanak, pa'y tatang. Panagri na ngamin kaslawang mamapagtal ka na babae ta dito'y lobaw. Uray sana napintas ditan. Basta napudno nga gayat. Di ka gambisyon ang makaasawa iti pang Miss Universe ti pintas na anak ka. Ay, tatang. Nadidigra ka. Sige tagrubata man. Nay, papadam. Naman iti balay ta insang ka. Tada sarong karak. Sinaw. Naimbag nga oras mo insan. Ada tay balo akatugangam. Ada insan. Apay? Aday bagam kan kuana. Ada man lang napatag ngay bagak insan. Ay sige. Umunag ka insan. Ay na. Nagpintas ka na na ispay.
Bulaan nakmat, Benny. Saan? Nakapimpintas ka? No, kaya tenak ikasar ka dagaos. Adornong ka. Kaya't mo tiba katakas kanya. Wan? Awang mo binakatan kan inubingan kan ayat. Naklunin na kuntay kasarkan, ispay. Ala, kababain. Awan ko man ti plano ka makiasawa, tabakot akon. Nada, ubing kapay. Kaslakan to pa agtaw-tawan iti 20 uraw. Nalabas ka mo't, Benny. Ala na, aklunin na ka. Ay labyaw. Ala, pinagbatamatan tinakulap ko. Amangan no makita data. Kay batanday tao, yaging gaadi na aklunan. Ore makita data na. Apay ngaya kastoy. Bigla mo't apimartas ti pitik ti pusok. Kaya nasa wanday ta, agayat kamutang kanyak. Ala na, aklunin na ka. Agsubli ka inton bigat. Tagpanuno takpay iti agpat Benny. Sigurado ka, Binay. Asawam ni Ispay. Huwag nga rin, apay tadagulik kayo yan. Ay, kasladyak nga binpatyan nga gayat ka. Itinayjay abakait. Kursunada yung sa mga ni Nanay Space, akastak ko na yaw. Ay, tilay bagbagamait. Kursunada nga. Kukwam lang nga. Natulagan ti kasaryaw kun insan Binay, nanang. Huwag nga ron. Ay, biglaan mo't na ito'y apasamak. Diyak pulos ni namnama na ito'y. Kasta nga rod ka no, ti panangasawa nanang. Bigla na dumteng. Awanan iti panunot ko, ti makiasawa manan. Tabakatakot nga rodan. Ngam bigla mo't ngamin anagaram ni Benny kanya. Kat kinayat ko matadakos. Agin inayat kay laki di adwa, awan problema di tananang. Uwan mo't kit di kat ti pagyamanak. Palubusan dak dagiti anak ko ang makiasawa manan. Nga uray bakit akon. Ay, papanam. Ket kasaryo kun ni Ispay tumbigat. Nagsapol iti baboy ang maparti, Na, kunak no da na biro ka maun. Imbabawi damay. Isungay nagbiraw. Ingkaman kit di kita hindi kasinsin mo ijay balay da, Barok. Ijak mo't makontak ti cellphone nan. Madanakan akon. Sapay itangal daw ti kasarmi. Neh, apa nga tangay? Alan mapan kabiitin ijay balay da, Barok. Sige, nanang. Ay, madanaga na mga rudan ka nakan. Tanay, di magawi din dyan kasinsin, Mau. Napanan na nga taaya, Uncle. Una naman ngagsapol iti maparte iti kasarda. Una na ngagsublimot ladagos iti kalman. Ngam di mo nagawawi daan. Ay na, diyan mo ngamin makuntak, Uncle. Makapadanag mo da dya tao. Hello, Tatang! Hello, Binay. Apay, Mau. Kasar mo ita. Ngam magpalpaliwawan ka. Ayan nga, dagiti mapartay. Pagan ano mga kasar ni Nanay Spingay? Ha? Ano na ita sa mo, Mike? Talaga ngayong gagara, dayay. Tapno maibabayin damin. Ang graman din siyang kaw. Ay, apay akas tati pagbagam. Ay, agawikan. Ururayan na kanispay. Manjangay! Da kayo ati mga kasarkan ko ano no kaya iyo? Anya? Sige, Tatang! Bye! Kas day tirumbang ka na ko ada. Tapno reknain damay timpari na ada kanya. Nasayatan nagawid kan. Kay, ano ti di maray ti kasar? Anyat darayan da ngay kawang kamay lukaw. Nailawlawan dagiti tatao. Kapabayin tinaramid mo. Apay pagbainan nyo ko ma. Nasakit nga min tinakam ko iti naramid ni insanggaw. Ingagara na ngayon parang tipag na. Nga uray sigod nga muna matakas jay ti ugali kan trabaho na jay nga ipag na. Imbaga na magkang ka, adi na unay am mo di ipag na.
Ay, una yan. Day tagayam, ti pagsaksakit ang tinakamaw. Amo na! Imposible di na mau! Aha, mamati ka mo to ka! Ah, ay asino nga taday taya. Ay, sumrag! Benny! Basol mo nadadaga sa mapasamag ka ni nanang ko! Ha! Ah! Apay aya, Susana! Umay ka! Ati pa ang mitikayat ng aramidan! Imuli di bubong ti balay me! Ingkati pa ang mitikayat ng aramidan! Nga basol ko di tangay, may! Umay kan ko na! Ngay tanod dadaga sa mapasamag kan ko na idarom ka! Anya! Benny, di na kumabat paglulukwan. Pangasim. Ay, kwa! Ipakawanan na ka, nana! Nga masapon nga linipatan! Ay, saan diyak kayat? Ay, ayatan ka, Benny. Di na kumabat pagladingitan. Kwa! Nasaysaya at lang agurnusan dagiti sakak ngam ti panawan na. Ituloy ta ti kasarta. Tiamok, jakon maayayo ni Nana SP. Ngam impalawag ko ti amin kankwana kat naggidawak iti pamakawan. Iswa na awatan na. Kat dinan impilit ti bagi na kanya. Aklunak anak kulaapan ti panunot ko iti dayda kanito manang biyanang. Iswa na aramid ko ti kasjay. Ngam na amiris ko abidot ti naramid ko. Katita, ayos kami manan kadainsan ko. Kastamatan kanina na SP kan dagiti anak na. Alakastan, tuy pag-ayam mo, Benny. Ala, inton maminsan, no adda pa kasakitan, wano pa kasairan tiriknam, di mo idalan iti balas-balas. Ala, pagadalam dayta. Bueno papagayam, di tan tinagpatingkaan ti pakasaritaan, ni pagayam Benny. Dito'y drama tayo. Manang! Biana! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat wanen yornos para iti script kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, Merry Christmas, kan God bless kada kayo, amen. Kas naman disurat ni Pagayam Berto. Dear Manang Biyanang, managbabain ti anak mikan ni Bakat. Iso nabayag santo na daan itinobya. Allergic ti anak ko ti adwa tao, iso asa na rumrumwar. Talon kan balay laeng ti ayan na. Ngamkit de nagagat, kanawa na pulos ti bisyo na. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Sino takadwa masimbang pengay, hay may? Damagin nyo, tatang! Ay, nagloko kan. Ay, anyat nagan mau balasang kau. Wendy, tata. Ay, gayem mo to'y anak may? Nobyok ni Jaime, tata. Nay, kastaya. Ay, nagloko kan hay may. Nobyang magayam to'y kadwam. Ngem apay ngay adi mo yam amaw. Ay na, nakiam mo kailang aruday. Wan, iso tinubyak, ni Winday. Kasano ngay naram na katoy anak may. Di na maamu ti agaram day tao'y balasang kao. Apay masapol, damagin nyo day tatatang. Basta asawa ko ni Windy. Malangarod. Dumanon tayon. Tagkasar kay kidain. Ay na, saan ang takasar? Anya. Ada kekastaan. Ada mo maparti ababaw. Ada mo't ornong mo ijalkan siyam. Binagkat kau, dinagdak kalakawayang ka. Na, ay sos na pumpun nun saan. Madula amin. Saan ang masapol? San ayaw Windy? Apay masapol nga kasarta pa'y laan. Jaime. Ureg dun na tala ko, ma'am. Manyak mat Agkasarta pa'y nga umuna Satan to agden na, Jaime. Anya? Didak mo't la palubusan dagiti dadakkel ko amakidennaken ka. No dinak pa'y ikasar nga umuna. Ha? Ay, wama nga men, hay may.
Anya, di mo pangayatan iti kasaraya. Mabay na. Nagadunto man na taon. Amuyo mat nga allergic ko ti tataw. Adula amin mga maum. Basta kasar kayaw. Lakay, adda na ibaga ni Jaime ken ka may papan iti kasarda ken ni Winday. Nga. Kunanamot aditay kano agawisan. Ah! Tayla kano mangkasar kadakwada ti pakanan tayawn. Ken may sala kano aparis aninang kaninong talaan tayaw. Isukat ti masursuro tayo. Data ti matungpal. Data ti dadakil na. Adda nakam ni Jaime. Kat no lumakayan abaraw. Pagbalin ng tumadakas laubing habasay. Among mata na ata piti tattao di anak ta. Ay, kasano ama iruam nga ino kasta. Anya, maalala na dita bain-bain. Ay, mas daawak la ang lakay. Kasano nga ta nakaaram di anak ta. Kunaklanog laklakayan na baraw. Diyan, mga amaw, bakit? Imposible, may tani Windy tinagaram kang kuwana. Inaram na siguro iti text Saan nga iti personal? Ah, ay, mabali na kasta. Ada mga ming kasta. Natured nga agsao iti text. Ngano iti personal. Kasla natuktukan a bisukol. Anyat pagbainam ngamin, ay Jaime, kasarlaang mo. Tak kaya nga do ti agbuya tataw. Jay lamang kasar ka data ti bisita tayon taw. Kanjag paris aninong kaninang ta. Asino nga iti alaan ta aninong kaninang ta. Dagitay baak akaaruba may. Dua baak dagijay. Bakit kinlagay? Naimbag dagijay tapadak ama nagbabain. Di ka nagawis iji lugar yaw. Dananang kentatang mulagan ti ayabang mo hinday. Anya? Pasensya ka na. Sabi ko matamawatan na. Di ka ko magumurgura Allergic ko ngamin at talaga ti ado ataw. Agling utak iti nalami ice. Ala makaamu ka nga rod, Jaime. Siyam ababoy ti mapartinton kasaryaw, Jaime. Ha? Nagaduma ngay. Katatalo mo ti bisita tayo intong kasar may. Tay mang kasar kada kamay. Gantay dua abaak aninong kaninang may. Yawis ko kadag iti tatao ti kasaryaw into no may abulan. Inya? Apay ngay? Unay kay mutay. Imbaga lang haro da diyo yawisan. Anyat ganas mo nga kasar no awan mo bisita. Isupay iti iti da parwad. Apay, no makaurnong ka iti 50,000 aparwad. De, isupay asukat ti maparti ababaw. Takayo natin kasar no kaya yaw. Na. Ay, unay ka ti kasta pa nagsungsungpat mo, Jaime. Kan kasano ay kapilitan ta mga may. Samada kayo tiyag kasar. Ngamda kayo ti masikuran. Bayan nyo ngamin na siyak desisyon. Ay, di ka madaragan. Siyak ti makamaw. Siyak ti mang paturod kan kainton kasarmaw. Ha? Mang paturod na? Basta. Adarami din tainton kasarmo anakaw. Tumurod kan tao. Ure adu ti tao. Ha? Umay kayo inton kasar ti anak ko, paray, ha? Taas sikat ti may saan ninong, wine? Ay, kuhin na, paray! Kaano aya? Inton dandan ni agtapo saan, paray. Ay, tayo regalo, ma. Di muli lipatan, wine. Ha? Ay, una, paray. Basta masangok to ti mapanggumatang iti regalaw. Ay, ay, no di mo masangaw, ayos lata. Tama balin mo ti cash. Ha? Eh, siyak tupay. No mga anakak iti kasar ke kwarta ti itidgaw. Eh, kababaan mo ta 2,000 ano agparwadak. Ha? Mapay na ngamin ngagparwad iti 500. Wano 1,000. Isaw, kababaan may ti 2,000 nga itidgaw. Kastaya paray. Wan paray. Ay, sige jak agpayagain, tadapay papadak. Basta namnamaag to ti kaadama, inton kasar ni Jaime nga anak kao.
Ay, hello, Maricelina. Nay, pare Bertaw, si kamot gayam. Ay nasumrag ka kunak kuma. Ng madama ti dalus kaw. Kat ni, inikat ko pa ila dagiti sofa di tasalas. Ay, saanen, Maray? Umay kulayawes, ti masungad akasar ni Jaime nga anak kaw. Ingay anak mo iti bunyag. Ay nay, kasta aya. Ay naimbag man ta mga asawa mo't langan ni Jaime. Kunak no talaga nga agbaka na baraw. Ay, mga sawaan di ay anak mo iti bunyag, Maray. Kasi kanto ti may saninang, ah? Ha? Kat di madublen, ninang akon kin ni Jaime. Ha? Anak ko iti bunyag. Sa ita, anak kag manan iti kasar. Ay, ay, uwan awan takes na. Amok ngamin agalanti ka amang ted iti parwad kahit. Ha? Agpadata, adadakkel ti mait ited na parwad, Maray. Tauray siya, ay mabainak lamang ted iti basit na parwad. Sa bagay, nanginame ngamin ti magagatang ita. Kurang day ta 2,000 nga grocery. Ay, wan nga ruda. Ngimi na amin ang awan tinalakaitan ang maghatang paray. Ayun, Maray. Iso ano siya ti mangted iti parwad ket kababaan ti 2,000 pesos. Kababay no mangted ka iti basay. Ha? Ay, sige, Maray. Ay, jak agbayagan, no di mo masangot ti gumatang iti regalaw, mabalin ti kaas. Tanay, agpapadatay abisi ita. Sige. Agpatuloy akon, Maray. Tanay, dapay papanak. Nagadumo dagito inlistam nga sponsoren, Bertaw. Ay, una tapno masubot dya siyam ababoy. Anya? Ay, sapay saan nga aga-asawa dagito imparis mo. Una, tapno mang tadamin iti parwad. Nuag pares dagiti agasawa, di may sala ti parwad da. Oh. Anya? Ay, una yan day ta klase ti panagpampanunot mo. Ay, ipos mo ki di iti Facebook. Tapno, ado ti umay iti kasar. Ke ado ti mangted iti parwad. Amom lang nga rod na sana kayat tiyanak mo ti ado ataw. Tama nagbabain nga rod. Agawis ka pa'y laang. Ay na, siya ka ti makaamaw ka ni Haymay. Tumurod to day dyan itong kasar na. Nalakalang ti remedy, ako nada. Remedy manan nga. Ay basta, siya ti makaamo iti anak ta. Ay na. Oh, Jaime. Di ka mat makaignan. Wow. Apa yan? Ay, hindi tatang nagawis ti ado at tao. Ay. Hanya nga agling etak manan iti nalamiis. Agragsang kakit di. Takasarta ita, Jaime. Sapay awan pa'y mo ti mangkasal ka data. Awan pay. Maladaw ka no basit. Tada nakataktakan na. Diyan ko mga umumayay. Anya? Ipospuntan sapay lati kasal tawin day. Anya? Adda ayamat kasta. Lepasan takit din tapno malpasan. Ay, mataktak ka upay, ti bang kasar ka na kayo, tanda emergency na. Ibagayo ata di umumayay. Anya, apay manan aya. Hindi kayong tumang naman. Imbaga lang aruda na di kaya gawis. Nagadumot tayo nawis yaw. Nagawit tayo din. Ay, agtal na ka man, Haymay. Tilay bagpagam. Adan sa bagbagtiin maun. Ala, umay ka, tada ited kukan ka. Ha? Umay ka, mapantay di likod. Tarasam, umay kan. Apay tayo ito yung arak tatang. Ala, inumumon, arub ubumon. Hindi mo aging inom iti arak. Nagpait. Ay, ano sa mo na? Ala, tapnusan ka nga agnermyaws. Napait nga raw. Sige, no di mo inumunday ka, oy. Agnervyos ka, no madamdam, ha? Saan kami nun? Dahil kasar-kasar. Sige, panawan na ka ni Winday. Sinaan na kan. Ha? Kaya mau, ta sinaan na ka. Kaya nangarod ti pa'y kasar kang ka. Ala, inumumon. Tumurad ka no inumum da ito'y. Kaya ngayon nga raw ti basaw. Awan basaw. Arob ubumon. Daytoy. Sige nga raw. Arub, ubo ko na.
Addan tay mang kasar kada kayo wende. Ayan nga dahay may kantatang yawn. Jak nga rod mo nanang. Napandamot ijay likod itay. Ni, dagi jay damag gaya man. Addan tayo mangkasar ka na Jaime Kenwende, bakit? Addan mangrugin ti kasar. Ngayon nanang. Mayamit na balaw mo. Na, Bagbagay mo. ay. Apay ako man natawa ka, Jaime. Jaime, nabartag kan sama. Basi lang. Pinainom na ni tatang. Berto, apay ngay abinartak mo ni Jaime. Wala tapno tumurad. Kita ka na awan ng babay na. Ay, nala, agsagana kan Jaime tamang rugin ti kasar. Anya, wayay! Rugyan tayo di kasari na. Kasara ka. Napayagan na makasasawa ka. Jaime, ni, Ala. Intayon ta mga numausawan. Mabain tumanay. Sika lalaki. Awatan matlaka di daytoy a babae. Kas kapisi ti pusong. Ken katakunay mo iti agnanayon. Windy lang ti na yan ko babay. Awanin sa balipay. Isuti ayata kagingat ingana. Wala kong isumbat mo. Ay, pasensya. Maragsa ka na lang gamay. Tama asawa ka. Makasawa ka. ay, kamaudyanan na. Nalpas matlaangan ti seremonya ti kasar. Ay, nagbayan ti seremonya. Takasanaw, saan mo't ang makasumbatan na imbag ni Jaime? Kumanatawa mo't. Kahit naragsa nga road. Binainomam ngamin ni Tiara, kiso akas jay. Mayat ki dia. Kitam ka inapukaw ti bay na. Timura di ti kastaunay. Ay, ala, mapantay di balay. Tarog yan tayon ti agawat iti parwat. Bakit? Ay na, paruwad adagos ti pampanunutam. Jay makan nga ipakan mo kadagiti tao ti una mapanunutan. Malain te garudaun. Nay, sikat ti pusga ka para lista iti agparwad, Elena, ah? Wan, Uncle. Adto iti ballpen ka notebook, Ni, nagdakkel mo't a notebook daytan, Uncle. Naglawa lang arudan, nagatidog pay. Kay kawanatap no, ado mati mailista nagan. Ha? Masapul ama po no'y tinaganda ito, ya. Agayap kay tagparwad. Di kag bain-bain, ah. Wana, Uncle. Di ka matanagan. Taykan kay titangdan mo nga agilista. Basta lalaingam ti agilista. Kurang t-shirt. Babaraos. Do you like pie? Iba kayo na. Pagkatangay. Jaime, husto daytan. Inta maturugan. Rabiin. Ay, una ka na matulog eh. Sang wag pa ilang ito'y babaraos. Danggaya kita. Nabartag ka, Jaime. Panahon naman, di tayo kulan eh. Makaramang ka kanya winday. Nay. Aw, anya. Ado madla tinagparwad, Elena. Wan, Uncle, nagado. Kitaan nyo ti dakkel a notebook yaw. Nagado apahina tinasuratan itinagan. Ay, wan. Ay, agasong pantay ta. Ado nga minti dimar ay, Uncle. Ay, huwan. Ado ti inawis may. Ay. Naimbag ata sana natukul ti aklo. Saan? Tayong close minti pa kan, hindi may ibusan.
Anya? Iyag mo nga rodan tinutbog, kanday ta box, anakay kan iti parwat. Rugya kong tagbilang. Ay, awanan bay dagidyan di maray iti kasar. Ado tikin nandagam ta imparwad da. Ay, tangiwat mo. Di ka lagbain. Inton adda makangaggan ka. Kaya mangagdagtag pa'y sumait. Hop! Anya pelat sa pulam ay ahakat danda ni amin sa amot adim maray iti kasarkat ng taday ti parwad. Wine! Ado paisaw tinakalistaanagan dito yung notebook. Hanggang sagsi 50 pesos, mate. Sagay sala na kita'y sagsasangagasaw. Ay kat anyat mabalin mo nga no isulat na baulanda nga intad. Saan na day tadi pagpupudutam? Ay, awanan. Lugay. Saan na nasubot di na parte ababoy? Ay kat talaga akasta. Gagangay na. Tanagpapaskan ka nga raw. Ay, dinanog da! Balsag din ang danog kanya! Ay sus, nabartot ni Jaime asim magpert. Nanang! Tatang! Agpakada akon! Agawid ako ni Jay lugar, May! Apay ngaywid, day. Mabutang akon kini Jaime! Nakabut-butang matgayam no nabartag ti anak yaw! Sagay! Ay, ala, ay napanan. Ay, sus. Isikan tumang amin, Berto. Basol mo na itaw. Ay, basol kumanin nga. Kawan, insorom tumang amin ni Jaime nga uminom iti arak. Anya nga ita. Iso basol mo na ita, mapaspasama kita. Nagdanagak tamanipod pinaramanak ti anak ko iti arak. Di na meten sardengan kat pasaray aggulupayan tunggal mabarta. Pagbababaw yak iti kastauna iti inaramid ko. Iso ajak nagsarday anang bagbagakan ni Jaime. Kat kaasina, dinangagnakmat. Kat naurnos matlang ti amin kadakwada iti asawa na. Alakastan, ti pagayam mo, Berto. Pagadalam day taan na pasamak. Amumton, sumarunong. Saan na basta anuan niya tinapanunot mo nga aramidan kat alilata. Nga uray di mo amaw noan niya ti ibunga na. Iso asakbay ang mangiwayat kay ti addang. Panunutom pa iti mamin rebo adaras. Tapno awan to ti pagbabawyam. Inton ka maudyanan. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Berto. Dito'y drama tayo. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat wanin your nos para iti script kan drama, to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless, iti tunggal maysa. Happy New Year! Kastoy man di surat ni Pagayam Juna. Dear manang biyanag, aday di gayam ko, kadalak kan mismo akarubak. Ngam nabayagan nagyanday di Manila, tan nagnegosyo da iti asawa na. Kat idinagawid dan, jakon makaid na. No apay akasta tinakunak, iso ti istorya kan ka. Rogyak nga rudan, ti agsalaysay. Ay, hinakman gumatang iti bulilit, tayo so tisidaan may. Uray hap kilo laan. Juna! Ha, ada nang awag itinagan ko. Asino nga ta? Juna! Kumusta? Ha, Ila, si Kadita? Wan! Ala! Apay, di nak mabigbigan. Ala, apay nga pimudaw ka. Kan, nagpatatu ka iti kiday mo. Kan, naglabasit mo tanday tanangisit nga bibig mo. Nagpalit tattoo ka? Ala! Tila'y bagbagamot. Lapis la ang tinyugad ko dito yung kiday ko. Kan naglipstick ak laan. Pimudaw ka pa yan. Kat nangis-ngisit ka mat idingam siya. Ay kat gagangay na ata nakakulungak batla ijay pagtagilakwan mi ijay Manila. Jak maininitan ijay. Ahaw, imposible Jak mamati Ila. Ha? Ay, oh my ka. Taintaag merienda. Libre kang. Ay, aguray ka. Agsubli kayo malang ijay Manila. Saanan? Inla ko minti pwesto mi ijay. Agsubli kaming dito'y lugar tayo. Kasta aya. Ang ala, intaag meriendan yun na. Ilibre ka. O, mangan kan adyo na. Kitkitaan nakmatlatan. Unay matday tapa ng mingming mo kanya kon.
Kas ano kat, birbiro kak dagi jay kuran mo ididitatangad mo. Awam matang. Kan apay nga agpay so nga pimudaw ka. Imposible ang sabon lang day ta. Jackpot yan. Sabon ken lotion, Juna. Ken kasi iti imbaga, sa anak amain initan ije Manila. Sa anak arumrumwar ije pwesto. Nagpatudok kan samat iti pang papudaw. Imposible ah. Ni, apay aya dinak pa dyan, friend. Kan imubing ka pa'y. Siguro, ada tumtumaram nga agpaubeng. Sika talaga, tila ibagbagam. Ay, mabutengak lang nga agtumar-tumar dita. Prutas ken nateng na esemak ngamin iti kakasta. Nga ta. Wen, ay na, saan man atila damdamagam, Juna. Mangan takit din. Adamot us-usar akrim iti ropa ken sabon. Dagi tala ti usar ko, awanan ti sabali, Juna. Nagawing magayam da ilagay mo dito lugar, te bakit? Wine, in librinak iti merienda iti kalman. Anya mo dyan librina? Halo-halo laang kan may sanga siupaw. Ha? Una, mamangan mo dyan nginginain mo't a restaurant, tinaparan yaw. Una, ngamadlaw mo't nga niyan anay na laang di kwartana. Takitak tay lugan da. Tay nangina klase ti lugan da dyan. Baran nyo siguro ginahatang da dyan niya. Tamadlaw mga barbaraw. Awan bibiyang ka. Kan damag ko nga gipatakder da kano iti balay da. Kan mini grocery da dito lugar tayo. Ay na, talagang masinsodan yaw. Hey, amo pa'y no naggap-gapuan na ti kwartada. Nagrigat ti agsa sa ukat. Baka naggapo iti dakas ti kwartada. Ay, napayakas da kami, Juna. Negative amin na pampanunutan. Kat pa'y sumay. Amom ayan no naggapuan ti kwartada. Taapay nga bigla nga bimaknang da. Kaya napigsa atin negosyo da di Manila. No napigsa, apay nga rod nga pimanaw da ijay. Sige man. Awang kanong nga kadwan ni amang na dito, oy. Nang runa kayo nakapsutan. Takanayo nga agsakay. Ado ti bakra nga pag-alaan iti pang barwin no rason. Una yay. Ay, apay nga tangapin mo daw da jay nga ila. Kat nangis-ngisit mo da jay idingam siya. Ay, anya nga tati inaramid na. Nagpa-injeksyon nga ta iti pagpapudaw. Wano nagdigos nga ta iti gatas. Wano, ay, anya nga ta. Rabin Juna. Sumanaming kapayla dita. Umay kakagita ta maturog ta. Ay, maturog ka kadidita. Napay niya kuwa. Trimak to'y kiday ko, tapi muskol manan. Hey, sapay pumanulbos ka ka maturog talang aruday. Na, ata nag-lipstick pa ay. Ay, maturog ka man dita. Bye-bye, anak. Napimpinta sa malataangam ni Ela. Kat no sigod nga pangit day jay. Ngam apay nga tanga pimintas mutan. Anya nga tati inaramid na ijay rupa na. Birbiro kag ti pimintasan na. Kit-kita agpay no nagpatangos ti agong. Ngam kaslasaan mo. Inak man ki di gayam agpakulot inton bigat. Njak itulok nga napimpintas day jay nga ilang am siya. Hanan to nga maartapan ti kinapintas ko day jay. Imbobing matjegay mo ang naggapoy jay Manila, Juna. Una, tada kwarta na nga pagpaubing na. Simbiksi pa yan. Una, ata nagpakutong. Ken awan mo tay naglawa apikas iti rupa na. Nagparituki day jay. Pati jay bibig na, impatudok na day jay. Tapno agbalin nga kissable lips. Ngam, mamadlaw nga na-repair jay rupa na. Mabiit man lang, Juna. Apayakas lada kuram kinila. Di mo't gayam mo day chay. Da kayaw ti agkuy-kuyog iday. Idi tahan pa'y nga limastog. Ngam tatawa na, naglastugan. Naglastog nga. Nakasingsing patupay. Singpat kitib Apay, adda maday ngay naramid na ken ka. Adda basol na ken ka. Awam mo ki day, ngam jak maklon nga pimintasan. Kano na pimpintasak nga misuna. Na, una yan ti kasta pa nagpampanunot mo, Juna. Adda pa'y ati umun nga ubeng, iti kasta nga ibagbagam. Basta jak itulok nga napimpintas ngam siya. Isu nga inak agpakulot. Ay na, saan mo abagay ti kulot, tanangisit ka, kanbasit ka. Ad-adda pumandek ka, no kulot ti buok mo.
Anya matikas na nga istalyon, nana. Anak dak, ngam uyawon dak. Ay nanak ka, saan ka nga uyawon? Ibagbagak laang tagpaiso. Papukisam kit dit atid dag abuok mo, tapno umubing ka. Manjak, kulot ti kayat kaw. Jak kayat ti unat. Napananmanan ni Junaro day. Ay na, napan nagpakukaw na nang. Anya? Ay, nakitak tay naka-offer alalaban na. Idi payla namin sa nakalman dagijay. Oh, kano busy di anak yaw. Busy nga. Busy ngagpapapintas ha. Agsasaro no ti papaarabid na. Nagpakulaw. Hindi kwan, nagpapisyal. Sa ita na pa man nagpakukaon. Hindi, amaw no niya sumarunong ay parabid na. Anya? Hindi na ngamin kaya tagpa, tiwitipak na nga gayim na. Di na ito lawak nga ratapan da. Kano lumanusyon nga uray rabi ay. At ginatang na white tining lusyawn. Kaya so tipulpulagi na jirupa na. Ay, bagbaga aman di asawa amroday. At ang amin style na adi na kaya tiagpatew. Nasakit ngamin tinagam na. Tapay ka no apimintas di sigod analada gayim na. Nalaad ayamo ni Ella, katsigod mo't anapintas day chay. Wangaro da. Muri na lang iday. Iso saan unay anadlaw ti pintas na. Ngami tatapin mo daw akarim wara di pintas ti rupa na. Banag, asan akayat ni Juna, tadi na kayat ti maatiwan. Wow. Agpaiso ti kunayaw nanang. Sabali da diyang asawa. Naapang! Nauyaw, kinada mo palpalangguad na nyon. Wen, amo kon day tanga ugali na. Talaga palanggod day chay, nga oray awan mo ti maipalpalanggod na. Iso asaan na bagay ti bumaknang, ta sigurado ako maro ti kinalastog na, no pumintas ti biyag na. Ay, bagong kulot manan John Sa bali manan nga style da kulot mo Nagdadakkel ti kulot na idi. Ngem ita, nagbabasit man. Bagay ko laang, Maria. Anya, mataawag mo? Kat isumot, Maria. Tamariyo nga ro ti husto anagan mo, day. Maria. Ay, Mary ko na talabang banglo. Kat bagay ko ka dito kulot kaw. Medyo lang. Ni Ella bagbagay na jay kulor ti buok na si ka. Anya mo day jay, kasla aglat-latay. Uy, saan nagbayat tupay? Kan nakita jay many grocery da. Wow na wow si ka. At dan pagkatangan tayo ti kompleto alak ko Kan pagpaarami da ka no ti bakery da. Anya? Ay naasinsado dan. Adon ti negosyo da. Kan nagpintasan di balay da. Ditakan? Ay, papanamon ngay! Shh, oy! Durubab mo day ta Mario. Ay, makapasurong dagiti ipupos ni Ila iti FB na. Awan lang ka, picture da iti asawa na. Anak kasusweet da. Ay na, masurunak. Pasikat at talaga da ito nga Ila. Mapana man ki di iti balay da. Sika magayam ti asawa ni Ila. Aggayam kayo gamit ti asawa? Wen, idi. Awan ka di pa'y anak yu kini Ila. Ay, awan pa'y Jonah. Nabit kami pa'y mo't ngamin ngagdenden na. Ngam nagkasar kayaw. Wen. Kasta aya. Sa bagay, ada makiti di ibagbagada nga analmentat ta. Ada ibagak Ngamhan mo nga ibagbagak kini bakit mo nga imbagak niya, Ardel. Nay, anyan doy ta? Nagsikog idi nga balasang. Amom day ta winuhaan. Nay, sana? Ngam promise mo hamo nga ibagbaga nga siyak tinang ibaga kanyam. Dapat akit imbaga na kanyam tinapalabas na. No nagsikog. Ayan tin, sikog na. Awan, naalisan iday. Wen Ardel, ay sos. Jak kayat ti agsao. Ngam agsisinukat idi ti boyfriend na. Amok day ta tanagayom ko garod. Amok amin nga inararamid na. Saan lang nga may sa tinagbalin nga ex na. Taluda. Anya? Ngam jay laang may sa tinakasikog kanya na. Ardelanay, ayan mo. Ay sige, mapanakon. Baliwan tanto ti agsarita niya. Sige, panawan kan iti arubayan nyo.
Oy, amom ngay, Mariaw. Gimata nga bikiri da ila. Nabanglos mo jila ko da tinapay. Anya? Kasano na bangles? Naramanak. Nag-alson. Madlaw nga expired. Kat, imbagang kumaan. Saanon? Taba ka ibaga na nga padpadak. Anya? Hay, awan da kitang agasawa. Patayon da tayo akalugaran da. Talakwan da tayo itinabanglas amakan. Imbagang kumaan, tapno ang muda. Saan nga raw? Taba ka ibaga da pa'y apadpadaksak isuda. Anya? Pati jila ko da nga dilata. Expired mo lang. Anya? Ela, apay adi ka nagbalin nga anis kanya. Awan kinapudno dagita nga indandanon daken ka. Ay napanang dadaal dalaang kanyak dagita nga indandanon daken ka, Ardel. Siyak kumatipatyam. Kan asino tinangibaga kan kay ti kasta. Tagsasango tayo atal no. Diag pa'y sulang ti bagam, ha? Mapakawan ka, basta agpudno ka kanya. Palso amin dagita nga imbagbagada. Grabe mat day tatao no asino man day ta. Panang dadaal dararamidan na. Mga kumot itay na ilakan ti asawa nang agsubsubag iti parangan, da ba kay? Ngarud kundi pos iti FB na. Sweet da nga agasawa. Ngam kanayong gayam ti panagapada. Diyak mga minangag ti pagapapaan da. Tamabaina nga umasidan. Diyak to pa'y tinaltalyaw ita. Angim, ay namadlaw nga agsubsubang da. Hay na, ijay FB dala nga sweet. Ngam ti personal, kanayon da nga agapa. Tsaka aglibi tinagayat. Masuruna nga rod. Kasta ti sweet couple, kanayon ti panagapada. Na minsan mula na po utak ti panagsubang da. Ay na, masigurado nga agsasaro noon ti panagapada lakay. Uray po utam to'y kunak. Narabyang ka man na simang po na. Nangalaman di tabado maun. Gatang kalagatang iti baro akawis maw. Sapay madlaw ang nagnina. Apay pangalalamti nga gatang mo ay kadagita. Pati tabag maw, nay. Barbaro manay. Ala. Kung di miniskir kamutoy. Ay na, di ka kaagyaman, tasiksi to'y asawam. Ay, pangalalamay iti pagpapapintas maw. Ada nang sponsor kadagita. Tasi na. Gayem ko ya abroad. Di kan agdamag, tadi mo amamu dayjay. Nini. Makadkatlawa ko na. Diyan lagtagtagar iti tamaw. Hanggang nadlaw ka, hindi ka na ayaw na pa nagpabarom iti gamit maw. Inlibre nga ro ti bisprin ko ya abroad. Dagulit ka mga asawa. Nay, very sweet naman nandito picture da. Pus-apus mo da ito nga ila. Masapul pa'y lakanuma nga ipus na tiki na sweet dang agasawa. May sama dagiti comment iti pus na. Puro sana ultima basam a comment. Inakman manan kasarita di asawa ni ila. Kinapudno na. Dandani pinikot ni ila ti asawak. Ngam saan at tinutupan nila kay ko. Namin adun asinulisog na ti asawak. Ngam saan na ay manugo. Sige tay. Padaksan nakpay, Jonah. Ha? Nay, kunakman no kunam arimwar ti asawam Ardel. Imbagak lang ti kasjay, tapno nawaya kalatta amang padakes kan kuana. Ha? Amo kun ti ugalim, Jonah. Manipot na gidanon ka kanyak iti kontra iti asawak. Nagdamdamag ako iti maipapankan ka kadag iti karuba ditoy. Ket agpapada ti ibagbagada. Talaga man nagpadakes ka, kan chismosa ka. Nay, Okay lang ang kanya. Nga uray istorya amin manipod poon aging ga iti murdong ti may papan iti kinatao. Basta agpayso kumalaang ti bagam, Jonah. Di na kumamot padaksan. kwa? Ayan ti ebidensyam kadag iti pamadakas mo kanyak. Ipakita am, Jonah. Kwa? Sige, dita kayon. Mangibabaing kamay. Apay ay ha, di mo may ikat ti kasta nga ugalay. Naglaing kang agpadakas iti pada mataw. Bakitan kan? Di ka pilagbalbalaw. Ruday. Apo, tao po. Andiyo na, nandyan ka ba? Ay sus, aglumungak. Ibagang maawanak lakay. Di mo paspastrakan dito'y balay day taatao. Apay, sino ka magsar? Ikaw, sino ka? Kino ako ang asawa ni Juna? Ka ikaw ngay. Ako din asawa, Juna. Nya!
Sabi niya dalaga siya eh. Hingi ng hingi akin, pera. Madami na siya nakuha sa akin. Ay, ganaw. Meron pala siya asawa. Kaya pabayaran ko lahat na utang niya sa akin. O anya, napanan? Pimanawan da di alakay? Ala, ako kusam amin nagargari mo diti balay ta pumanaw kan. Ha? Sumurot kan iti lalakay. Nay, saan ko alalaki day jay? Isula ang tinagkursunada kanyak, ngamjak tinutupan. Nga uray at dadag ito pamanagnak. Kitam dagiti ladawan nyo ha. Ha? Idilit mo da kita. Madurmeng ka man kita ha. Kapo iti tsura yung adwa diti ladawan. Ruday, pakawanan nak kuma. Nailaw anak laang. Ay, pumanaw ka? Diyak kahit tiyak kabil iti babae na iso pumanaw kan. Tapno saan ka malawanan? Ala, pumanaw kan? Pinapanaw nak nga rod ti asawa kat manipod iden, jakon sinukon ni Rudy iti balay may. Inininot ko mat binayadan ti inututang ko iti lakay anak relasyon na. Pinadas ko tinagsubli iti balay may ngam talaga din akon inawat ti asawa. Kat ita agmay sa akon ngagbibiyag kat ti panaglaklakok iti barbecue ti pangalalaak iti pagbiag ko. Alakastan, to'y pagayam mo, Juna. Alaa pagayam, Juna. Ano sam nga apitan, dagiti bunga, tinaramid mo. Anya nga road, kat no talaga di nakan kayat ti asawam, di mo mabalin nga ipilit ti bagim kankwana. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam, Juna. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script, kan drama, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kan advance, Merry Christmas, kada kayo. Amen. God bless you all. Manang Biyana! Naimbag nga oras yo papagayam, at timanan ti pagayam yo ni Manang yo ang biyanang, amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak ngal daw kan oras, ngayon kay panagbuybuyay ta kanito. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga tayo basa kani drama ita, kat manipod kani pagayam tayo adudot, sana putbudno anagan. Kastoy ti kunana, Dear Manang Biyanang, may papan kadagiti na kay kamangak ti padramak. Idi da mo datag cellphone iti touchscreen, kan idi na sursuro da ti ag FB. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Kastoy ati cellphone, nagmayat. Day, nangalam di ta cellphone mo suling. Kabarbaron sa. Ay saan? Inted ni Roda. Naumaan na a cellphone day taoy. Gimatang ngamin iti baro a cellphone na. Ay, way. Mabigbig ko na ita cellphone na. Ang hindi mo sa mga armatain. Igmaw ta siya ti mangusar. Naglaing kan. Inted nga rod ni Roda kanya kalaang manaan. Narigat nga operitan da ita touchscreen. Marigatan ka. Ang mga no abutam ti 5 abulan sa amon tumasuro ang mga ramat iti da ita cellphone. Naimbag kanyak atapas lernerak, si kangay islo lerner ka. Ay na, amo ko na. Naglaka. Insuro na ko ni Roda. 10 minutos lang nga insuro nak, amo ko. Malah panawan nak dito yung tag-selfie ak mampay. Anyan. Dua ta mga rong picture. Na. Padasan taman ti kamera na day ta silpam. Ay, kuwa na. Day talaga yam. Pagbigyan ka Sige, mabitlaang iset ko ti front camera na. Aday ta. Agbilang ak 1, 2... Ay, ups, aguri ka. Pag din nagkatintamit, adagiti rupa ta. Madula amin, mga style mo, mat. Alaki din. Sige. Talmagamaw na.
Aha, anday ta. Kinaman. Wow! Naggwapo ka talaga ba kahit? Ulbod day ta kamera. Na. Di na ibaga tagpaisaw. Iso di mo patpatsin. Ha? Balingbing day ta kamera. Tagwapo ko na nga oray sa amay. Ha? Inyaramidan kayon iti Facebook account yo, nanang. Ay, makapisbukak nga rodan. Katuan mabiit lang ang taisuro kayo, no kasano ti pamayan nyo. Isuro na mamangag Facebook, Dudot. Umapalak ka ni Nanang yaw. Ha? Da ito'y tinalawat ti screen na cellphone. Isuro na mangag Facebook di tayo. Ay, kwa. Yaramidan kayo pa iti account nyo atatang sa kaisuraw. Ay, baron sa mo ta cellphone nyaw. Wan, hulhulugak iti binulan. Ah, gasta? Nay, napintas mait. Wala. Ay sige nga rin na. Darasam tayo isuro na kaon. Ay, kwa. Mabalin ngayon itong bigatin tatang. Ada kumapay papanak ita. Kalaman langin, sanay. Kababait mait. Mataktak kagapo kanyak. Ruda! Ayan mo, nakaw. Umay ka. Tasikaman ti mangisuro kanya kaon. Talaga asadot na taga-asawam. Uray sinamon, no kwa. Ay, awanan. Sa bali man ti Jardan. Agkakanat man ti bagbagada ni Janak da. Kahit naisuro mo ilan ni tatang, bakit? Wan, Dodot. Kaya nakasuro mo eh. Medyo lang. Takasano, malipatan namot dagiti isuro, no kwa. Kurang ti may nga aldaw apanang isurom kang kwa na Dahil ta makatawin, mabalin siguro makasuron taon. Nalabas ka mo't lakay. Kasla nagtabad mo't launa yun ni tatang iti panagkitang. Nalaing mo't yama ka. Nga uray kaskasano. Kawan mo bakit? Nalaing mo ta talaga ni tatang. Iso na lang. Tanong may papanan iti computer. Medyo marigatan nga isuro. No ngay kayat ko ti agipos iti picture, Roda. Papana ngay di tayo. Daytoy titalmagan nyo tatang. Ay, Sakay tumapan ditoy. Kalpasan na. ay nagriga, mate. Malipatak. Isurat ko laangan. Tapno saan nyo amalipatan, tatang. Ay sanay. Minton mabinsan tula ngayon. Makasuro kay tumailaan. Ay, Roda, agawid ka. Antayin kay lutuan di asawam, tanay aldawan. Diyak pa'y naisuro ni tatang, nanang. Ay, saanin? Sana balit amok mo tintag Facebook. Dua kami ton iti account ko. Agawit ka na nakaw. Doon na yan tinataktak nga oras ta. Ay, jak o de kabisado agarawan ti baro asilpong kaw. So asanay, inton maminsanay. Makipesbo ka langan kanina ng mau. Sige nga, Rod, tanay, panagluluto manan. Agawidak nga, Rodan. Ala, Rufo lakay. Kachat ko tay bakit abalasa nga ka anak kakidya abroad. Anya, kanya ibagbaga na ngay. Agawid ka nun diti Pilipinas. Umayto ka magpasyar diti balay. Anya, ay sus, sigurado man tayo pasalubong tanah. Wag nga road. ay, bakit? Ibagam ta di nalilipatan terilok, kwintas, ken sing-sing ko ang inginain Ay na, sana na masapol nga ibagak day tatamunan. Sigurado daytan. Sigud mo't nga day itadnan no kasi nga bakasyon. Sa bagay, ay kano nga rod nga gawid ngay. Inton umay alawas ka noon. Ang mga no dito'y balay ti pagdiritswan na. Ay, bakit? Ag picture taman. Tay pakitam iji ka anakam. Isend mo. Ay agbidyo talaangan May mayat, tapno mangag na tibusis ta. Agbidyo kulta kumangam na lipatak mo imbagan ni Roda pamayan. Isong agbidyo talaangan, sa kunto isend iti ka anaka. Ay, mabalin aya. Kawan mabitla nga. Anday ta, agsaukan. Ay, apay nakaunay. Kawan, magsautan. Ay, Linda, kumusta kan ngay kaanakan? Ay, kumusta kan, Linda? Pat-pat gan mi ka anakan.
Ay kunan ni Antim Asuleng, nga agawid ka kanagayaman. Tay rilok nadadailin taintad mo idi arilok. Kita to ima ka na awan rilo na Kanakan, tay bagko awan. Kahit tay silpon ko gayam kanakan. Adda silpon ko nga muhulugan. No, addan to itid mau. Mabalin ko nga isublay, tinagutangak na ijay. Tay na imas at tsukulit kanakan. Ay, tay pa'y gayam sapatos kaw. Kan lugan pa'y kuma. Nagidip mo tayo. Nalipadak. Lobat gayam itayon. Nagidap mo to. Ay, imbag no nakasib na ijay. Diyak mo Ang awan di ulitan ta. Yes! Hey! Amo konsuleng. Nakasuro akon. Amo kon ti agaplod itiladawan. Aw, imbag man ta nakasuro ka mulaang. Nagload kaya. Ay, Wayne! Nagmalmalam akinalkalikot ko itay. Tawa mengarod mararamid. Amo kaon! Ay kumayat Kita am dita silpon mau. Ado dagiti impos kaw. Aglek tamit, Tanay, awan pa'y may naglek nga oray may siya. Kay tawampay mo ngamin friend mo iti pisbaw. Prin nga. Kay dagitay makakita iti anyaman nga ipus mo Ay, kasta. Kasanaw ti maadaan iti prin. Kaag friend request ka Kasanaw. Ay, isuro naman. Nanda cellphone mo, tasyak ti mang kalikaw. Ay, i-request mo man ni kumparik Asimyon. Sigay. Sino pa'y? Ay, ni Ruda, ni Dudot. Kain aminan akong parik. Kain kumpare ta. Kain, ay Wen! Ni pa'y gayam kumari Maxima! Ha? Apay mo tanay raman ni Maxima? Adaya cellphone na kawamot. Kan may sadi na mo tagpisbok. Nagadwa malagip mo, dayjay pa'y Maxima. Apay takas lakaguram ni Maxima ke nagsingpit ka data. Kumari ta pa'y. Wana, tamadlaw nga crush kan ka. Ha? Kay kayat mo mat. Ay, nisuling mo. Ay, naapaw ta nakalagip man to'y asawa ko na ako na. Kita mo na ito ipupos ni tatang. Bakit? Anya dagitan nga ipupos da. Ang bago kong brief. Regalo ni Mrs. Ala ni tatang. Pati baro a brief, ipos na. Agdadamo nga ni tatang. Agagatal ti iman ang ag-Facebook. No kasjay nga agdadamaw. Una, ngam apay apati brief kat ipupos na. Sana balit a barbarumat. Timaday, no tayo na usaran a brief tipos na ay sos. Kababay din tayo bakit? Hey! Thank you kadakan. Hindi ka pala nagbalew. Managregalo ka lata. Ay na, pakaragsakak ti agito iti regalo, uncle. Auntie, day talangin tayo ti ragsak ko. Tabagik mutlangin ti pampanunutek. Awan asawa ka na ko. Ay kat, amo nga rodananang kantatang mau. Dito'y balay tinagdiritswam kanakan. Winante, inyawag ko kadakwadan sakbayan nagfly tak. Ay ka, nasayat nga rodano kasta. Kukwayo amin ng dagiti insang patkwante, uncle. Ay, di mo itid amin kada kami, Tapos dami isang mo kada nanang kantatang mau. Adan Imo nanti package ko para kadakwada, uncle. Ay, kasta! Ay, wow! Maya nga rin, Ay, thank you, man and wine. Angam ne, jak makapagbayag dito'y balayo tane. Talo alawas lang tinaita na bakasyon ko. Iso nga gawid akton, ije balayin ton bigat. Maday ta. Nay, Rufaw, anya dagita picture Ay, dagito man in-intad ka anakanta. Nginginan arilaw. Sing-sing. Quintas. Sapatos. Kenda dumapay. Na, apay picture dagita. Kipos ko ay ti Facebook. Anya? Ay, picture mamangarod tayo napinta sa bagkaw. Kanda giti alahas ko nga intad ni Linda. Si Kalaang aya. Agi pusak mat
ang mga regalo ng aking pamangkin. Ay, anyan da tatang kanlanang. Pati dagiti na itad nga alas kada kwada kat ipupos da. Sapay madlaw ang inginaan dagito eh. Dudot lakay, mangantan, nakaluto ako. Bakit? Nakita mo dagiti impos ni tatang? Nagpipintas dagiti rilaw ken singsing. Oh, kita man eh. Ken uri ti sapatos. Nagpintas. Adda pay bag. Badbadaw, jacket. Ken daduma pay. Oh, isut impupos danay. Oh. Ni, aywan. Ay na, talaga nakasuron ni tatang nga agipos. Wala ngam amin mo laki din kat ipusdan. Kat, bayam ta-proud da nga rudmut. Umapal kan sa mga amin. Saan? Ang Ala, inta ka mga nun. Saan adagi tapos ni tatang ti pakariribukam? Nakaluto kan Suleng. Ay, saan pa'y? Ah. Ang matama kumikumak. Agdamag ka pa'y laang. Ay, agluto kan taldawain. Mabisina kaon. Gusto pa man na tapisbaw. Aguray ka akin eh. Diyak pa'y la naka-upload. Agpariga mo ti signal. Ay, agpaada ta. Sa payada ng kurso na da iti impos ko arilaw. Kaya't nagatangain pa kahit. Impalaran ko ngayon baga 50,000 pesos ti presyo na. Kinaya na mo adagaws. Di na pa'y tinawaran. Oh? Wine! Ay pangalan pa iti kastangay. Kaya ko naman ni Linda at ipresyo na lakanokit 20,000 da ito'y arilaw. Ay, kat, si ka ano ilakom? Ay wen, ilako man. Sino nga'y timanggatang? Ni Daniel, print ko iti Facebook. Sino Daniel? Manamaw, basta nag-friend request kanya. Hindi kwan, in-accept kaun. Iso ngayon naktuman ilako tirilaw. Ne, isumot din ti umawawag. Hello? Hello, tata! Si Rufo? Ay, when. Apay? Ay, siyak ni Daniel na buyer mo itirilo. Ang yaman na naka-online ka. Ha? Si Kamagayam, sir. Awan anyaman na. Aywan, ila ko yung amin nga alahas yun, tabayadak iti 1 million amin. Ha? 1 million? Agpaiso ka ni sir? Wan, sige, tali, dapat papalat. Ang kita tanto nitong bigat, iti yung bagak alugar, ken oras, ha? Bye! Bye, sir! Ay, Suleng, gatangan na kano amin iti 1 million dagiti agpapares asing-sing, relo, ken kwintas ta. Nagnginan nga'y. Di mo pa'y kayat. Dinto pa'y nagtawtawar. Wen angam nakalunay ta 1 million. Ang mga numang lukloko mag. Iso tinang presyo. Laki din. Isagana tandag iti alahas. Ta milyonaryo tanugas kasanaw. Gundaway tanay ito yan abumak nagsulang. Nice meeting nyo. Manang! Kasta making kasar. Iso ni Suling. Ti asawak. Napintas ti asawa, Manong, Nagasot ka, takinayat na ka. Ayan tayo lakla ko yung ay. Ay, ito'y manday. Talaga nagpipintas, dagito yung alahas, Istit side na kita, sir. Wow! Mabalin ka din ngayon tayo pa ipakilatis, no tunay mo't lang dagitoy. Ay, sos, tunay na kita, sir. Sana PK. Ang mala, tapno the peace of mind, mau. Ay, ipakilatis tayo pa nga umuna. Sa monto itagtibayad, mau. Napanagnagamon, sir. Saan apiki na kita nga alahas. Nginginain na kita. Okay. Ato'y ti bayad ko. Imbag ko di tabakpak. Ato'y. Kas ngamin. Sana cheque. Ay, may metikas. Tapno saan men na mapanisok-sukat no chikay. Isumot nga rin tigunak. Ay, Suleng, bilangan mo na. Anya, nagado at tao pagbilangan na kiti kwarta. Sige, Manong. Agdardarasan kami. Masapo lang makapanawakan. Ni, timaray mo din. Baybaya mo na. Total, adan ka na tati kwarta. Ikitaan tamang kiniti kwarta. Ay na, excited na ka talaga na.
Ay, wow! Ay, nagpuskol a kwarta. Wow na wow talaga. Ay, agore ka. Sagbabaintin samat ti kargana. Kan, adda pa isang pipiso iti unag na Pariya siguro ati kwarta na dya tao. Ay, agore ka. Anya ti bari ko ka. Ha? Papil mo dagiti anda iti unag apaset ti bag. Anya! Ay, kudakon ka. Dagiti lakin rabaw ti punno a kwarta. Kat sagbabain ti pa Ay, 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 sos delikado. Kamatam di lalaki. ay, hapay ngaya siyak ti baon na mamangkamat. Sika ata lalaki ka. Napanandan ngay. Diyak matamon ti tinurong na. Ay, nalilaw na taday dya daw. Ay, awanan na kiti alahas na bagay. Si kantomad nga may. Di mo lino ka na dagos ti bag. Sagbay apin manaw. Basol mo Ay, kamatan ta. Ay, sa pulan taday dya lalaki. Darasam! Dahita ngamin kahit. Tila ipupus yung ngamin iti Facebook. Anya ngay. Awanan na. Intaraydan dagiti alasyo nanang tatang. Ay, wen nga road barok. Sayang dyan regalo ti kaanakak. Si kanto mga men rofo. Basol mo. Basol ta adwa ah. Ay, Nagayatan tamot adwa na jay. Saan la siyak tinagdesisyon? di ka kidag pampanunot ha? Ala, gusto daytan. Di kayon agrikyar, nanang, tatang. Tauray aga pa kayo ita. Saan yun ang maisubli, dagiti alasyo. Amu yun ton no maminsan. Saan nga amin aba nagkat i-post iti FB. Adda limitasyon na dayta. Naawatan niyo. Wen, anak ko. ko. Nagpablatter kami kapoy tinapasama. Kat medyo nabayag, santo na tiliw tinang scam, kadagiti katugangak. Manipod idin, sanda na nagpupos iti FB, kat ultimo rupada, di dan kayat nga ipos. Gapo siguro ta nadidigradan. Alakastan, ti pagayam mo, dudot. Nalakat na saya at unayan no nagnakaman dagiti katugangam. Rumbang lang ang muda dagiti limitasyon da iti social media. Tanay, agra-iraitan dagiti scammer. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam dudot. Dito idarama tayo, Manang Biyanang Musical Scoring. Eli Palacio. Insurat mo na inyor nos para iti script kan drama, tuy pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Kastoy man ti surat ni pagayam gusto. Dear Manang Biyanang, manipod nagasawa kami iti asawak, sandan nga ginkinawatan iti inak. Kat sanda lang ag sinungbat, no di kat ag kinabil da pa yan, no daduma. Rugyak nga rudan, ti ag salaysay. Ibuset day na nakang ang rag-abo. Ate ako, ti buko, di mo pumutan. Anay. Ha? Di ko na pawan ka balak. Oray ba katakaw sa anak pa'y laapaatiw. Siyak tayo nam. Siyak tinaibus ti buhok na. Inibus na ti buhok ko. Nag-ingpis lang arudan. Inadadanan nga pinaingpis. Iso tinangirugi iti apa. Anya siya katno si ka. Awan respetong kanyak akatughangam. Ha? Respetuan na yamat ti kas kanyam. Man na kaya pa kanto pa nga bakbakatan. Imbis nga nasaya ti isurum saan. Tasi kamati mangida daulo iti apa. Kita ang tinamayan na ititakyag ko anak ka. Oh, kinagat na. Katamat na ti buhok ko alakay Nagtalakay man? Awan, ti sana nagmasol ka na kayaw. Agpada kayo nga damasol na. Tagpada kay aman na kiyapa. Ha? Hindi kayo ti dadaulo ti apa di ti lugar tiyaw. Agpada kay apapaanawa. Iso ati makunak kastaw. Tingin niyaw.
Da kayo la makaresot iti problema yaw. Gapo iti kinachismo sayaw. Iso kasta. Kasano nga raw, pagmulta ka to'y awanan bain nga asawam. Masapol amang tag iti pagpa-injeksyon ka. Apay ko mamate pa-injection mo ngay? Kahit to'y kinagat mo pa-injeksyonak iti anti-rabies. Ay. Anya nga tati aramida kadagiti duan ti sunya. Ure kaso no aramida ke diya may da mabagbagan. Aga pa da milata. Ay, hawan nga rod Isuda ti bida-bida iti apa dito'y lugar tayo. Agkatugangan da pa'y mga rod. Si Mina kam lang arod iti pagtanganan. Kami sulat tamot ti aramid da. Ay, hawan nga rod. Ay. Ang adda na panunot ko apamuspusan kaanakan. Tapno makumikom ti asawam kanti inam. Ha? Anya nga iti pamuspusan antay. Siyak ti presidente ti women's dito lugar tayo. Iso amang tedak man iti pakakumikuman da. Ha? Tapno awanan dag chichismes ka nagkikinno ta babae. Ay na, alam mga rod antay. Ay habaw, day tangaming kati paggapon ti ama. Agkikinuto na. Intong ko nagmamaritis dan. Intong ko, darom so ariray. Isumot ti pag-apaan da. Ay, huwag nga rod Iso aplan wak man na naimbag da ito'y kaanakan para kadagiti babae. Da ito'y nga ramidan tayo kat para mutlaan ka na tayo. Nang runa kadagiti inna apadak nga awan panggadan na. Tapno damot uray basit nga ingkam tayo Kan tapno da pakakumikuman tayo. Mangibangon tayo iti basit a business. Kas kuma iti panagluto iti palaman. Wano saan naglako tayo iti bunlis nga ikan. Kanuan niya pa'y dita. Ay, mayatak iti data. Pagkwartaan ko naman. Anya nga'y teramidin tayo ipag. Awan mo't kwarta tayo apagpunan. Pangalaan tayo nga iti kwarta. May remedyo dayta. Agsulisit tayo ay iti pagpunan tayo. Ay, narigat sa matipang panunutan niyo, Auntie Sonia. Narigat ag sulisit tad nga panawan. Man o timang tad. Nag-adumat tekirmat. Kung sila pandakan to paano ag sulisit kay ti kwarta. Ay na di kagdanag. Mangala tayo iti permit ti barangay. Kansan tayo abastag dawat latan. At daramidan tayo tapno maawis dagiti tattawa mang tad iti tulong. Ha? Anya nga'y taramidan tayo, ante? Anya? Nagkaruling kayaw. Uwin lakay. Imbagak matan kanyam ti pakaramatan ti kwarta nga masulisit. Anya? Ay, guri ka man. Kinunalpasin ti Christmas. Kat anya ko ma, adamat purpose daramidan me. Project me kano nga women's. Imbes nga agdawat kami langan iti kwarta wano agsulisit. Kantaan me kano isuda. Anya? Sige, mapanakon kat ni. Rugyan me da kanta ka nagiti padak nga women's. Ay, sa bagay, aw magkididakis na. Maya magkidida dyan na panuno niyan tison niya pamuspusan. Ay, adan ton pakakumikuman nagitis tambay babae. Nang runa dananang kanti asawa. Everybody! Itik tunggal aldaw sikati sapsapulan to'y matak. Wan puno asikalang tinak ay ayaten. May sama pa yung kanta, please. May sapa ka no, Auntie Sonia. Anya nga iti kantaan tayo. Anya nga iti kaya makanta baraw. Ay, kwaman, ay, sing-sing na yan. Ay, siyak! Siyak timang kanta! Kaalaak date akanta! Sige nga Rod, lalaingam. Tahang ka nga mga ibabae, nanang. Da. Nakaado kay samot iti na or-aur. Antay. Wen ka nakan. Mayat gayam ti kasjay. Imbes nga agsulisit kami lang iti kwarta, kantaan may idatap no mainggan yuda. Maya man da dyan na panuno yun, tay. Aw mga agpaisun na kita kikinuto, di tirsina.
Inuray na ng ganti asawa ka. Saan da nga gapapan? Wina tama kumikumdan ama panagkankantay ti tunggal balay. Dagiti sigod nga agaapa. Sang kamay sada itan nga kuy-kuyog ama panagkangkantay ti balay-balay. Huwag nga raod. Ay barang agnanayo na ati kasta. Tapno awanan ti agaapa. Itimplang ka iti kapay, Mariang. Amo na bannog ka. Hanan gusto. Lukewarm water latan. Ay, haha, talaga mo Manipod agkanta-kanta kayo. Lukewarm water lang, hindi ma'am. Ay, nakaano kayo sa hamot iti nasulisit. Pangusaran nyo nga iti kwarta. Pagpunan may kano iti negosyo ti kwarta. Kas kumaitian niya ni Gusyaw. Agluto kami iti palaman. Kana agaramid na kami iti red wine. Kas kada bunlis nga bangus. Kasta! Nasursor yun sa amin ababalay dito ayan tayo. Saan pa'y? Ada pa'y lima nga buwalay. May kalima iti balay ta. Jay bye-bye, get nalina. Day, aguray kayaw. Awan metlat mangilukat iti ridawan kakadwa. Sige, may sapay akan ta. Aguray kayaw. Awan samad kao. Ay, sus. Wun nga paisaw, nakapadlak matiri daw. Sayang ti busis tayo ang nagkanta. Awan magayam tao. Ay, nagluko matan. Sapay pinenpentas ko tinagkansyon. Sayang adya trimulo tayo. Anya nga iti may singasing yaw. Tapno man nayunan pa'y tinaurur tayo a kwarta kakadwa. Ay, siya, adda may singasing kaw. Agpasala tayo iti sumba dito'y barangay tayaw. Adda gayem kaw nga agisursuro iti sumba iti ilay. Mabalin tayo nga ayaban ditaw, tao may mangisuraw. Kahit kasano nga iti bayad na. Mano ti bayad tayo iti gayem maw. Saan tayo abayadan? Taibagak nga ilibre na ti panangisuro na kada tayaw. Anya? Agpasumba tayaw. Kalpasan na, agbayad dagiti umay agsumba. Di isupay ti maururmanan apag nayon iti koleksyon tayaw. Ayunan niya. Mabalain. Kan exercise tayo matan Pagsayaatan ti salon at tayo dayta. Ay katun na. Mawagwag amin asaksakay. Tamailingat tayo amin ida. Anyat makunayo kakadwa. No siya kamay sa, ay katpaspasurutak latan ti desisyon nyo. No okay kada kayo, okay mo din kanya. Sige, tata, buwanat. Ano? Kadyak masusurutan ti step yaw. Basta tuladem latan taday ti sangwanan, karpiyaw. Ay na, uray saan nagsusurutan. Basta mawagwag ti bagay. Tinapatag, agling at tayaw. Sige, banat! Sumala tayo amin. Sige, magsala tayo. Tayo supay, di pagbayad tayo. Tulong tayo kadagati, women sa... Ayos, naudi kan karpyaw. Paspasan ba si tigaraw mo, Ay, sige. Ay, nagpartak ti step yaw. Gakbasurutan din. Basta kulagkit kayo lantan, Ura niya itan, tata. Kasto na Ay, wait gayam ti kastoy. Mawat-wati bagi. Maundat dagiti nagkurarat kan nalukot nga orat. Ay, katuan maunat amin ang nagkukot kaka. Uy! Ay, mayat gayam ti kastoy nga exercise. Maundat kan dagiti nagkukutan nga orat. Nabilang amin na dagiti kwarta na uror tayo. Manungay amin, ipagsunya. Ibasa mo, balasang ka. Dayto yan tigatad tinaurur tayo akwarta.
32,645 pesos and 25 centavos. Nay, dakal mo gayam ka kadwa. Mabalin tayo na rugyan abangunan ti business tayo. Ay, no siya kakat oray jak makinayonan iti bagbagayo nga business. Alaaklangan ti pan nakabingay ko ta kasapulak ti kwarta. Nay, apay ngay akas taaryang. Nah, awam ba't saritaan na kasta ariyang. Titulagan kat kastoy. No ada. Ha? Basta man jak. Alaak ti pan nakabingay ko. Bilangan tayo no mano tayo amin. Sa tayo i-divide no mano tayo nga agpaisok. No kasta mo lang. Alaak mat nga rudan ati kwarta. Pagbibingayan tayo lang nga rudan tapno awan ti lugay. Nay, apay nga, saan awan mo't saritaan tayo akasta. Ay, itay dyo ti kwarta. Taa daw, tinagrigrigata. Uray la agalo-alon ti busis ko anagkankanta. Kun kasta unay ti kimbut ko, idinagsalsala tayo. Ita, diyo ita ti kwarta. Diyo ita, tinagbanuga. Laglagi pa niyaw. Libre ti gayem ko anang isuro iti sumba. Singirak ti tangdan ti gayem ko anang isuro iti sumba kada kayaw. Ita diyaw, ti bayad na. Ha? Amin tayaw, nagrigriga. Iso asinay, tapno awanan tiriray, pagbibingayan tayo lang, nga ti koleksyon. Nala, alaan yon ti pan nakabagiyaw. Tay tuloy mi ti business. Makaam mo kayaw, basta siya, alaag ti bingay ka. Uray siyak mata. Bingayan nyo nga perme ha. Masapol nga eksakto nga gatad ti itadyo kanya. Apay, ngay tayo nalang tibingay, mau. May maya may laing, wag may siya kaya amin na mangibaw. Ape ayang nga isuro nak. Ni? Kat nalalengak mat ngam si ka gusto. Desisyon ko datoy. Kat nagbanugak ti kwarta nga bingay ko. Malama ka mo kang ruday. Nagpada kayo kanina nang iti kapanunutan. Nala, adto yan tiganan siya ti business tayo, kakadwa. Kitaan yung tulistahan. Wow, nagdakkel mat na nasan niya. When iso na yung baglaangan tayong tuloy tayo. At dan income tayo. Nawadwadan day ti apagbibingayan tayo, nana. When nawadwad talaga. Ay na, nagmayadan. Umadupay kumatila ko tayo, tapno umadu matiganan siya tayo. Nay, apay ngay akasta ka ipagsunya, ipagkapay mga raw. Ngam apay ngay, taisal sa lumina na. Ne, saan kamot nga isal sa lumina ipag? Si kamot ti pimanaw idin. Itata na pintasan ti business may, saka kundi suble. Kay, apay, awanan ka na ba nga? Kat inalam nga rog ti bingay mo ni ipag. Awanan No saan nga mabalin ni nanang? Syaktalan nyo, Auntie Sonia. No kaya't yu ti may nayon manan. Isubli yu ti nalayo a kwarta ide. Tay nayon tayo iti puunan. Ay manjak, naglalaingan yun ngay. Uray siyak, manjak. Mimbro akmat dita. Nga mapay ngay katendak. Ay, lading itak nga rodmait. Nga saan nga agbalinti kas tagalad yaw. Kibor kayaw nga agkatugangan. Awana, hindi na kayo kayatan nakadwa, nagitipada yung babae nanang. Aryang. Ay, masurunak iti dayjay nga antim aso niya. Agpakalay nga leader. Kas kami lapimpi man iti kas jangay naramid na. No kaya yaw. Ikang kayo iti pagpuunan yaw, Tagla ko kayo iti fishball. Barbecue. Kaya duma pa i-amirinda. Ay sige man nga rod anak kaw. Kaya't ko day ta. Tapno adda pa ka kumikuma. Sige, tagluto akit ipansit kanda dumapay. Kan-kanon mo't kanya. Wow. Basta agdanggay kayo na, Tapno umado ti customer yaw. Ariang, bariyaam da ito iti 150. Insupot kon, tay ginatang na. Sige nanang. Dito iti 150. Mangluto kan to pa'y iti pansit no madamdamatan na ibusaon.
Naluto ko, tay kan kanan. Kantay bilu-bilaw. Ay, sige nga rod nanang. Sublatan da ka ito yung agbarya, tagluto akmat niya. Sigay, mapan ka. Kastaunay aragsak ko itinakita kalinangan dananang ken ti asawak manang biyanang. Kunak no agnanayonan ti saan da pa nagkinkinawatan. Ngam ka sina nagkapiyada metlangan. Gatita agmaymaysadan amang imatmaton iti negosyo da apag tagilakwan iti merienda. Alakastan, to'y pagayam mo, gusto. Maragsakanak para kadagitag katugangan. Kat sapay lakuma, tagnanayonan ti panagkatunusan ti asawam, kaninanang mo. Mayat da ito'y apakasaritaam, ta happy ending ako nada. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam gusto. Dito idarama tayo. Manang Biyanang! And your nose para iti script, ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Manang Biyanang! Hello, naimbag nga orasyo papagayam. Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo basa ka ni drama itagundaway, kat manipod ka ni pagayam tayo Sara. Sana pudpud no anagan. Kastoy ti kunana. Dear manang biyanang, to ipadrama kan ka kat may papan iti inak. Napasamak da ito'y idi kabalbalo launay ni nanang ko. Natay ti amak gapo iti pad nakaatake na. Kat tinasakit saan nga iti puder may tinakatayan na, no di kat iti lugar ang nagbakasyonan na, nga ayan dagiti kakabagyan na. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Rudy lakay, andan ni tatang. Ha? Katapay nga rong nagsangit ka nga eh. Imbis nga agragsak ka tas simang pagkaya mo ng tatang. Rudy, awanan ni tatang. Impanan. Impanan nga. Natayan na. Anya pa'y kumangay. Anya? Uy, Sara, di ka man mangraba kitigasta. Agpay sa tibagbagag. Mangrabraba ka kayamat. Natayan ni tatang. Naatake ka no iti lugar ang nagbakasyonan na katinlayon ng tinatay. Anya? Ay maray, inton bigatan ti tabon nila kay mausan aya. Wen mari andeng. Saan tayo nabayagan ti panaglamay tayo? Tawan maten ti urayan tayo akabagyan nila kay ko. Ay, amo Marisulita. Bilibakin ka. Natibkir ka anabalaw. Limpyo ka malata. Ha? Ay, no siyak siguro ti mabalaw. Ay, saus. Nabagtitak siguro. Ha? Kayat mo ang mabagtitak, mare? Ay, kwa. Nagmadimot day ta nga ibalbalakad mo, mare. Patibkir mo ti pakinakam ko, Saan akasta ti ibagbagam? Tamadagdagan lang tila dingit ko kadagita sasawamat. Ay, sorry, mare. Ay, pasensya kan. Dahil mga minadila. Tila man may balbalikas nan. Ay, danugag sanda ito ang iwat. Ay na, danyo asawak. Kasta unay, apan ang ikawam kanyag. Apay ngayon linibasan na. Anak, umay kay manganan. Nakaluto akong. Magan kalatan, Sara. Awan ganas ko. Ala, kaya't yung tagsakit. Di kay mamangmanganan. Di kay kadagdanag. Ta dito'y pay labalan yung tipag naagdak. Ta ilutuan kayo iti kanan nyo.
Siyak timang kadwa kada kayo itataawanan ni tatang. Nagsaur dya, ma'am. Linibasan nag. Di pa'y nagpakadamat kanyak. No nagpakada kanyak, diyak ko mapinalubusan na pimusay. Linapdak ko, ma. Anya! Ay no, malapdan ayamat ti pupusay nanang. Talagang agpatinggala ijayan at ibiyag ni tatang. Aglunan tayo kumanti kinapudno. Marigata ng anak ko. Tsaka bang latyag may maysa. Mapagtitak nga ang pampanunot. Kaslagayat ko matindi matay. Saan Di kay agsasauwi ti kastananang. Mga asiyo. Tay kunada nga rudan. Amin apasama kiti biyag tayo kat ada plano ti apo. Di tay amon anya talaga ti plano na. Iso nga awatan tayon ti kinapudno. Dapat check ang makailiw-liwag kayong tumot laeng. Ni, Hinggamang kita no sino na itasara. Awan ka ganay gayak at tumakder dito'y nagtugawag. ay sige, mabit laeng nga rud nanan. Anyat kagarayo, tatako ko. Ay, una ba't ti palang ibalikas mo tinagan ko sa balasan ko? Saan ako ko? Koko ko naman Ay, kastama nga min din nakairwaman mi nga awag kan katata. Masuro na nga raw na naglawag ako ko tinagan ko. Yung masabali mo ti palang ibalikas da. Koko, kunada mo. Akat, anya nga rud ti kagarayo, tata. Ninalang mo ko ma. Adalay baga kengwana. Ha? Ay, ala, sumurag kayo Agyaman na. Ni, nagdaktil mo tan asabong timot yo. Naladaw sa dayta asabong Naitabunan ni tatang ko apang tudan nyo kuma, no isuman bilang, tata. Ay, unay kan Sara. San aparan na tayo dito asabong? Ha? Anya nga rod ngay? Para nabiyag ka siyempre. Itad ko kinilanang mau. Anya? Sige, Sara. Mabalin na kami na panawan kan ni Kuko. Ay, Koko. Tamabayin amang ibaga itigagara na no anda kang agdengdengag. Ha? Sigurado kayo, nanay? Wan. Agawid kan. Sige nga ron. Awagan daklaan no kasapulan dak, tao maya kadagos. Wan. Pasensya ka na, Sara, ha? Napatag nga ba, hindi ba ka kininalang mau? Wen, ayos lang, tata. Nadamag mon, Ruday. Ti, anya, nana, anang? Ni nanang yo. At the boyfriend nan. Ha? Boyfriend? Sino? Ni ngay mat Koko at boy. Tay driver a sweet lover. Ang Koko kano itan ti balikas tinagan na. Saanan ako ko. Ha? Nagkuna nga da relasyon da iti katugangak na nanang. Ay sos kanem bulgar dan ti relasyon da. Imparang dan Aghul-holding hands da ni Jay Kalsada. Ya. Agsinsinikot da pa'y kidin Sa pasarayag kan ni sulitan ni Kuko. Wano, Kuko, ti pingping na. Nukas dya magmagnada. Anya? Ninanang ti... Oh, imposible mo da itanan. Gano ka balbalo ni nanang? Makalawas pala na palabas manipod na itabon da tatang. Ay sos, day tati isu ita ija istor ni kakasak ka. Tunggal adamapan gumatang ni nanang yu titupikoda. Anya? Makakatawak nga rod-rode. Makalawas pala na balo ni nanang yaw. Di pala nalnal pasti pa siyam day dilakay na. Nga madan kasinsinne ka na. Kababainan ti kastangar aramidan niyo, nanang.
Makalawas pa ila tinapalabas manipod na itabon day di tatang. Lucky boyfriend kayon. Anya nga ron ti mabalin ko ngay anak ko. Maawatan da kumaa. Kasapulak ti mangandi ngay kanyak. Diyak kaya ti agladladingit latan. Tamabagti taklaan. Iso ang nagsapulak iti nangibaw ingak iti ayat ko iti day di tatangyo. Ay, kastala ang kalakana kada kayo ti pananglipat yun ka ni tatang. Da kayon ti linaon tingiwat dagiti kalugaran tayo. Kababain. Ay, awan bibiyang ko. Basta siyak, nagsapulak laang iti mangisandi iti day di tatangyo. Ipatpatagnak ni Coco, kat nakasagana kano amang ikasar kanyak. Kanya't mabalintang ay, no talaga nga gininayat dagiti dua bakal. Siyak ti mababain iti aramidan ni nanang. Awan mo't maramidan ta, Sara. Di mo't dumngag ni Nana. Ay, narigat gayam ti bakit nga gayat. Nasuksukir pa yung tagtutubo. Makamudan iti biyagda. Masurunak iti day di alakay. No si bibiyag pa'y kumaday di tatang. Linuguban nanday di alakay kuko. Api nga daman nanday di alakay dito balay nanang. Dito yan nga agnaad ti may kadwa nga amam Sara. Agdan na kamen. Anya? Mapainak nga gawin iti balay da. Takabalay na dagiti anak na. Iso adito yan balay ti pagnaudan me. Unay kayo Aday ta ka manan, Sara. Sirmunan nakmanan. Sardangan man ti mang sirmon kanyak, ta anak kalaan. Siyak, ti rumbang amang sirmon kan ka, ta inanak. Jak amo kada kayo. Apay nga minaparitan nak ama ki asawa manan, kat balo akmatan. Saan kayo aparitan? Nga magpalabas kayo pa'y matitibulan, awan no tawan. Sakay tumakirelasyon manan. Ay na, kanon tupay day ta? Bumakita kon, lumakay matan ni Coco. Itantan mo pa'y laan. Ha? Amum ayat ibiyag. Urayam, anatay kamain, sada kami pagasawaan. Ay na, uray makabulan, wano 2 bulan la kumati palabsan niyo. Ay, nabayag unay day ta makabulan. Basta, ay ayat kon ni Coco, period. Rabien, apay ngay takala nga sumangpet, Coco. Kwa, pasensya ka. Nadadahil kaming taylugan nga ipaspasada. Nagripirak, sulita, my love. Saan lang nga ita narabian ka? May kaliman arabi ita, tabi nilang ko. Kaya't mo asawan, may kalimamot na nagundaway ita ang nadadaal tilugan nga ipaspasada. Natural, my love. Unay ka lagi din na. Di ka kadiag murmur yaw. Alala, isiram kitin tiritaw. Tamapantan ni Giselle. Maturog tan, mahal ko. Ay, sauce nga nasulita. Ibagat na ito ya. Ngamdiyol ako man ibagbakin ni Tata Coco asyak ti nangidanaw. Nukasta, adaam mo itidamdamagakan ka, nato? Wala na. Ada chicks na iti restaurant na pangpangalan may. Anya? Sa bali pa ito chicks na nga di tayan ti paradana. Agsisinumbangir iti chicks na. Anya? Tiyawanan ba'y nalakayan? Agsagana kanyak day jay. Kung sa bali pa iti chicks na iti turning point Anya? Daytan ti bagbagak kadakwada idi. Anya ngay, di apitan dan ti bunga ti kinasukir da. Talaga ngayon laklakayan ni Tata Coco ti kinachikboy na niya bakit? Ay, di nanang mo't Amo na mo't chikboy day di alakay. Ngam tinutupan na pailaan. Kinayan na mo di aganos. Ay, masyanak mo't lang arod ka ni nanang. Isa mapanak man iji balayda. Inak man upayon. Durugak, tapapanawan nan iji balayda day di alakay kuko. Sa lawasaw na kita nga ginandalong kang kasulita. Di uray lumnudak itan, dito'y nagtagdirak. No adda babae. Ay na! Eh,
Saan lamay-may sa ataw tinangibaga kanya, Koko? Iso nga clue na baon. Kaya't mo tabinsa-binsa at nagitinagan ti chicks mo, ha? Ah, Ni Marian, ni Margaret, kan ni Flavia. ah. Oh, di ka makasungbat. Ay. Nakigtot ka. Tamok, ultimo dagitinagan da. Ibagak to pa'y ti sekretom ka nagiti chicks mo. Kaya't mau tay bulgar ko ti sekretom, ha? Amudan ang, di uray man. Nakita dan ati sekretaw. Pagbut nga kumangan. Na, proud ka pa'y gayam. Sige. Sa Ada semua balakas ta agdiso to'y do agam-gam ko di tamoging o. Pumanaw ka laangan. Tabalay kumat da ito'y. Agsinatan! Nisulita mo. Relax ka din. Sinaadagos mo ti bagbagak. Ikanakpay mo at may sa chance nagbaliw Sorry, sulita may darling. Saan na maulit pa? Dayta ti paglaingam. Ti agsore. Di ka matagbalbalew. Daydidan nyo nga asawa. Di nagpinagladladingit. Siyakla ang ti babae ti biyag na. Siyakla ang ti lab na. Uston mo. Uston ha. Ulitin, di ka nagsangit. Mahal. Promise. Agbalbaliw ako. Sorry, Wen. Saan itan, Sara? Nagbalbaliwan ni tatang yo ako ko. Di man ibagbaga at tatang mi day dya chikboy alakay, tamasuruna. Isunti may kadwa nga amam, anak ko. Ay, manjak! Papanawan nyo kit din dito'y. Agsina kayon. Ay, saan Kayat mo nga rod nga gladingit akmanan. Kakaisuna na kaliw-liwag akon. Di ka agdana agta nagbalbaliwan ni Koko. Binutbuteng ko, ano di pa'y laagbaliw. Papanawa kong dito'y balay. Iso ang nagbuteng. Kat syaklaangan tilab na ita, anak ko. Oh, nga ta? Wen ko naktumit. Kat nunagan ko laktan tisang kay bagaan na ita. Awan lakit, solita. Nagan ko laktan tilina unting hiwat na, anak ko. Nakaturog matadagos ni Koko. Ne. Inarakop na itinakair-irot. Nagtagtagainap samay. Sulita. Sulita. Ayatan ka. Sulita. Oy, Koko! Nakaturog ka, ano ang tagtagainap ka? Ang tagtagainap sa... Anyan, pati tagtagainap, siya ti ibalbalikas na. Ay na, talaga nagbalbaliwan to'y asawa. Siya lang tilinaon ti puso, panunot, kan tagtagainap na. Nay, nagpintasan na sabong day tay gamo Koko. Pangtadam di tangay. Siyempre, ni Sulita. Ha? Lab na lab ko kami ni Sulita. Nagpaiduma panagaya ti Marikrik na para kay Kuana. Ha? Makapamaulong na dya Sulita. Naidumdum at ipanagayat na kanyak siya. Ay, talaga nga roda nagbalbaliw kan ako ko. Nilatan sulita ti babae iti biyag mo. Awag, my one and only Sulita. Lab na lab ko ni Sulita. Sulit ti panagayat ko kini Sulita. Ay na, sinurot ko iti limod ya asawa mare. Adda sa bali at tinurong na. Di mo man padaksan dya asawak si kaanang. No kras mo ni Koko, di mo padaksan. Ay sos,
Saan ko matapagpadaksan? Agpaiso ti ibagbagak. Sinurot ko nga ron itilimad. Panawan nakman dito'y andang. Day talag sipsipot matyar aramidam. Day tabagim lang ti siputam. Saan abiyag ti sa balay. Makamo ka. Isaksakit ka kumarik ngam di nakmatpatpat yan. Bahala ka nga ron. Mapanakaon. Andang, Ah, sa dino abanda di ko naman napanan na. Ibagaman nga ron kanya. Ito yung ti chocolate a pinagatang mo, Solita, my darling. Thank you, Coco. Nag-sweet ka talaga. Gaputa sweet ka kanyak, Solita. I love you nga min, Coco. Nangruna no napuskol ti bolsam. I love you, my Solita. Unay. Naimpisama ti bolsam ita, Coco. Uwag, naimpais, tapasig buo ti kargana. San a barbarya. Ay, aya? Talaga, my darling? Uwag, darling Solita. Darling Sulita gayam, Isubat lagayam, Sulita ka, Sulita. Kunakla no siyak, Sulita, ti bagbagam apagpatpatayam. Sa balimat gayam, Sulita, ti bagbagam. Solita, tubalik ka na. Tubalik. Uy, di ka kayon! Ay! Agsubli ka dito! Traidor ka, katukayaw! Solita, darling. Umay kang tagawitan. Juan! Agawid kan! Tako ko sa maamin ang akagawa mi jabalay ta pumanaw kan! Hindi na ka di papanahon, Awan pagyarak iti balay, may. Sa pinabangan tan di kwarto ka di, Solita. Basta! Pumanaw kan tagsinatan! Di kan kayat, Coco! Laklakayan na babaero!